Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Awe e título di nos meditashon ta Kaktus i nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Romanonan kapítulo 12, versíkulo 1. P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di e miserikòrdianan di Dios, pa presentá boso kurpanan komo sakrifisionan bibu i santu, aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi spiritual di adorashon. Kaktus ta un di e matanan ku nos konosé den mayor variedat di forma i tamaño. E matanan aki ta krese mas tantu den lugánan ku ta kayente i kaminda tin hopi sekura. Ta eksistí mas o ménos 1500 pa 1800 sorto di kaktus i esaki ta krese den tur forma, for di rondó i kòrtiku te ku fini i haltu. Pa planta un kaktus ta fásil, simplemente kòrta un pida for di un otro kaktus, laga esaki seka pa algun dia òf siman i despues plant'é. Den poko tempu esaki lo saka rais i krese den un mata nobo. E sumpiñanan di e kaktus ta manera su blachinan i esakinan huntu ku e kueru diki di e kaktus ta yuda protehá e mata. Di e forma aki, animalnan por ehèmpel no por haña akseso na e líkido ku e mata aki ta kontené. Kaktusnan tin diferente forma di adaptashon pa konservá awa durante temporadanan seku. Esaki ta un di e kualidatnan di mas importante ku ta yuda e mata aki sobreviví i multipliká. E matanan aki por tin dos tipo di rais, sea nan tin algun rais fini ku ta krese hopi serka di superfisio di suela i ta apsorbé mas tantu awaseru posibel durante e poko bianan ku awa kai, òf ku nan tin un rais individual ku ta diki i largu ku ta krese mas profundo i alkansá suministronan di awa bou di tera ora ku e suela ta seku. E matanan aki a salba hopi bida den desierto dor di fungi komo reservanan di awa. Tin asina tantu kos ku nos por siña for di e atributonan di e kaktus. E siman aki nos ta pone atenshon na e importansia di tin un reserva. Meskos ku e reserva di awa ta indispensabel pa e kaktus sobreviví, di mes manera un reserva ta indispensabel pa nos por sobreviví. Nos por lesa den Beibel den e historia di Hosé na Egipto kiko ta nifiká pa biba den tempu di abundansia i skarsedat. E historia aki ta siña nos kon sabiduria mester wòrdu usá pa prepará pa tempu di skarsedat ora ku tin abundansia i tambe e miserikòrdia den kompartí pa benefisio di tur hende. Esaki ta un prinsipio ku nos por apliká den tur área di nos bidanan. Ora ku pa medio di e grasia i miserikòrdia di Dios nos por wòrdu bendishoná ku abundansia, ta importante pa nos por atministrá esaki di forma responsabel pa por benefisiá di dje asta den momentunan di skarsedat. Di mes manera, un reserva spiritual por ta di bendishon pa nos bidanan i esun di esnan rondó di nos. Dor di meditá den e Palabra di Dios, orashon i deboshon, kual ta nos kompromiso i dedikashon na nos fe, nos ta depositá den nos alma. Ta di e forma aki so nos reserva por ta yen pa ora e susesonan den bida ku ta menasá pa seka nos fe presentá den nos bida òf den bida di esnan rondó di nos. Nos Kreador a bendishoná nos ku e sabiduria, ku konosementu i tambe rekursonan pa enrikesé nos bidanan ku nifikashon i propósito den tempu di abundansia, pero tambe den tempu di skarsedat. Kon bo ta apliká e konosementu aki? Kon bo ta atministrá bo rekursonan? Kon bo reservanan ta awe? Hasi e palabra di orashon aki huntu ku mi. Señor Hesus, awe mi ta pidi bo pa yuda mi atministrá e reservanan di mi bida pa asina, asta den tempu di skarsedat, Mi por ta yen di bo gloria. Amen. Mi kier a desea bo un dia bendishoná. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta.